kõik spordimehed on siin! Ja võistajad! Virvis sõnagus, jah? Kõigepealt ütlen seda, et järgmine sõit on 16. märts. Täpselt kohta ei tea. Ma ei saa tulla, mul on kõradi vajal kinni peal. No, nagu see protsess seispatsid on Martab, et kord on ikka teos patreid siin. Aga igal juhul toimub, kui ei ole põlvini muda. No tein puus, neskatud esus laik apsaakler. Kui on põlvini muda. Üks väike mure on veel, tegelikult on päris suur. Täna kahjuks ei ole diplomeid. Sinul oli ju must lipp. Suur ei saa, et kus lippame. Kadiast aga, no. Milles panustame siis? Esivedu, esimene koht, kolmas koht. Prieks peetsin, treša viet. Kaimis Kaurins. Kurra üks. Kurra üks. Juba läks ära. Etam taroi! Etam treti! Ei, sa ka libe räävim, trešu on! Teine koht! Andres Dimitrevs! Esimene koht! Mees, kes ütles eemine sügis, et enam ühtegi sõitu see aasta kaasa ei tee. Aga võta näpust. Kaupo Klaus! Palju õnne ja ootame järgmine kord ka. No, hurraa! Järgmine klass on Vais Klassika, kolmas koht, Renard Sears. Riesa vieta. Teine koht, Raimon Sordans. Esimene koht, firma vieta, Iva Silde. Olin see kõige. Iir, paskades sõidu. Iir, valdies. Nüüd oli see kõige panevam klass. Eks siis puurita klass. Ütleme nii, et puuriga vennad ikka hoiavad vaja tagasi, aga need puurita vennad on ikka irnaas. Kolmas koht, Reimet Serbert. Palju õnne. Aitäh. Hakkab nooma. Teine koht, Anne Õigus. Anne! Ei lase! Sul tööride või? Tööride või? Välja, aga ei tohi kuna! Aitäh! Kuule, et see käi keda pealt? Ei käi! Ma lõin, ära hakka! Ja nüüd on see esimene koht! Eemmine kord ta ütles garaasis, et tuleb ja proovib, et nii kuni võtab. Täna oli samad sõnad ja järjekordselt Reido Rannak! Tuleb ja teed pähe lihtsalt. Tuleb ja kõra. Jumal, näe natuke. Tuleb ja teed pähe lihtsalt. Palju õnne. Aitäh. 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 Oh, on. Elus pilt. Järgmine klass, mis on ka puurita. Tagavedu, teine koht. Mis ta oli? Aimar Peterson! Hei!
uurite autodes oli veel esikoht ka olemas. Ja seal oli kaks sõitjat, Simo Seitsin ja Vahur Õigus. Et mehed tulid esimest korda ja noh, nii ta läks. Ja kohe teine kompa. Kohe esikoht. Palju õnne, Järnus Kone. Aitäh! Tänu! On. Oli veel üks klass, mille nimi on 55+. Täna oli jälle üksinda, aga kuuldused on, et tuleb veel sõitjad juurde. Esimene koht, Arvid Stister. Õnne järgmise korral. Jah. Korral sa vietsi reservaats, otra. Vasika mehed. Okei. Ma ei tahnud teist mööda sõita. See siis on. Open! Kolmas koht Andris Paumanis. Matis Kutsis. Esimene koht, Raiti Sveinsteins. Sovetki sai lahti. Super Openiga on nii-öelda, ütleme niimoodi, et nende kaks tükki. Et teine koht. Kes ta nüüd oli? Jaanis Logins. See on reitsa perset diplomit ei ole ja peale vaatud, kes me jääb nii kuul. Tea, see ei ole midagi. Ja arke valik. Esimene koht, Jaanis Lusitis. On see, on nii või ei ole? Lusitis. Nii et kohtume 16. märts kuskil raja peal. Aga tiksime seispats mida, kus kaukaad strass. Kurbus Lätsu, kurbus Nieks, pradams. Ja buus vist paar, jah. Ja jõudu jätku! Käite! Arlavakar visse! Usreedsit! Usreedsit, jah.